Hehehe, akhirnya sudah siap juga nih Mio. Kalau gitu tinggal sarapannya saja lagi nih. Iya Kak Yuta, kita harus sarapan dulu baru berangkat sekolah. Hehehe. BTW, hari ini pelajaran apa Mio? Aku lupa, tidak bawa semua buku nih. Pede Kak Yuta, ini kan kita pelajarannya bahasa Inggris sama matematika. Masa begitu saja lupa? Ya, mau gimana lagi Mio? Namanya juga aku jarang memperhatikan jadwal, jadi bawa saja semuanya. Jadi nggak hebat nih. Itu berat-beratin tas doang Kak Yuta. Lain kali lihat jadwal dulu. Akhirnya kenyang juga nih perutku. Let's go Mio, kita berangkat sekolah. Akan ku simpan semua mata pelajaran itu di kepala aku. Hehehe. Akan ku tunjukkan jika perlu kenyang aku bisa menyimpan segala ingatan yang ada. Ini palingan besok langsung lupa tuh sama pelajarannya. Kan Kak Yuta memang pelupa. Kali ini tidak akan lupa Mio. Ingatanku sekarang sudah meningkat berkat makan ikan gabus. Hahaha. Coba kita lihat nanti ya. Kira-kira akan ku hafal semua tidak? Yang jelas akan ku usahakan semuanya akan ku hafal Mio. Jadi kamu jangan meremehkanku lagi ya. Astaga. Gigi apa ini besar sekali? Buset. Ternyata ini mobil monster. Kok ada di depan sekolahan kita? Maka besar sekali lagi. Langsung saja rasakan kita pelakuni. Dasar monster jelek, meleset. Rasakan nih rasa. Berani-beraninya monster sepertimu ada di depan sekolahanku ya. Rasakan nih rasa. Dan ku hancurkan kau dasar monster jelek. Rasakan nih rasa. Raharsan, sebagai portal apanya.
Kamu ini baru pulang sekolah atau baru mau pulang? Kajong, kau jam segini sudah ada sih di toko ini. Kan ini masih jam pelajaran. Hehehe, sebenarnya ini aku baru mau berangkat sekolah abang Hangga. Aku kesianan, jadi daripada itu mending langsung saja aku makan di sini pada sekolahan. Hei deh, kamu ini John terlambat terus. Apa kamu nggak takut diganda naik kelas nanti? Santuy saja bangga. Waktu yang kita berangkat, hehehe. Semoga saja aku nggak melikap kepala sekolah nih. Cuman, ya mau gimana lagi namanya juga kesianan. Karena aku siang gara-gara guru itu juga nasib pekerjaan sekolahan di rumah. Aku sampai begadang mengerjakannya buat selesaikan itu. Astaga, gigi apa ini? Besar dan jelek sekali. Lihat dulu. Sejak kapan ada mobil besar seperti ini? Hei, kok bisa sih ada di depan sekolah ini? Ada yang lari tuh. Astaga, ini nggak usah dibiarkan sepertinya. Itu pakai spek itu ular terus menerus saja. Apa dia hendak kabur jauh-jauh saja? Rasakanlah masuk aku ini. Aku hancurkan saja kau dasar mobil jelek. Perasaan hancurlah kau dasar mobil jelek. Berani-beraninya kamu ada di depan sekolahanku ya. Walah nih dalam saja. Perasaan hai turkan bola mata itu. Asal nih. Hancurlah kau dasar mobil jelek. Perasaan nih perasaan. Hancur mio rasa ini dasar mobil jelek. Bis kode ngatur hancur ya. Buat sekali. Astaga perlu apa ini ya.